Musda kelima Himpaudi Kota Banjarbaru digelar ulang wan dilaksanakan di Aula Demang Lehman, Kantor BGP Kalimantan Selatan, di Jalan Ambulung, Banjarbaru, jelang tengah hari Senin, 19 Agustus 2024. Dalam pemilihan nang dihadiri pula pengurus wilayah Himpaudi Provinsi Kalimantan Selatan, akhirnya memilih Endang Purwanti sebagai Ketua Himpaudi Kota Banjarbaru periode 2024 sampai dengan 2028. Musda kelima Himpaudi Kota Banjarbaru digelar ulang wan dilaksanakan di Aula Demang Lehman, Kantor BGP Kalimantan Selatan, Jalan Ambulung, Banjarbaru, jelang tengah hari Senin, 19 Agustus 2024. Dalam pemilihan nang dihadiri pula pengurus wilayah Himpaudi Provinsi Kalimantan Selatan, akhirnya memilih Endang Purwanti sebagai Ketua Himpaudi Kota Banjarbaru periode 2024-2028. Anggota demisioner Himpaudi Kota Banjarbaru, Diah Nurmala, wayah takuni Prima TV memadahakan, rapat pemilihan ketua nang sesuai dengan AD atau ART nang berlaku di organisasi Himpaudi ini dihadiri anggota demisioner Himpaudi Kota Banjarbaru serta ketua Himpaudi di lima kecamatan Banjarbaru. Dalam pemilihan ini terpilih Endang Purwanti sebagai Ketua Himpaudi Kota Banjarbaru periode 2024-2028. Diah Nurmala berharap Ketua Himpaudi Kota Banjarbaru periode 2024-2028, Endang Purwanti, bisa membawa Himpaudi lebih baik wan maju lagi ke depannya, serta bisa saling bersinergi dengan pemerintah Kota Banjarbaru. Saya berharap semoga ketua yang baru bisa membawa Himpaudi Kota Banjarbaru lebih baik lagi, lebih maju lagi dengan semua yang ada di lingkungan pemerintahan Kota Banjarbaru. Dengan adanya ketua yang baru, beliau bisa lebih memajukan pendidikan, terutama untuk guru-gurunya terdidik dengan baik sebelum mereka mendidik anak-anak didiknya.